Wie e Schlamm. Ja, wo is er? Kein Schlamm. Dann werd ich noch schnell ablone. Bei de Fenster. Dach und Treppen. Eini do. Damit ich e bissel Platz hab. Trapdoor. Zaun, Gitter und Leiter. Komm ich drin? Wart einmal. Tierisches. Hab ich noch Leder? Net, gell? Doch. Etwas Leder. Da craften ma noch schnell die Dinger do. Okay, Leit, Platz hammer, gell? Ja, so, dann gehn ma auf die Reise. Der Suche nach Elderwood. Das Problem is, dass ma noch koi Elderwood gefunden haben. Pass auf. Savanne und Dschungel. Das Schloss. Das Ende der Welt. Und die Hölle. Was sagt dann do? Elderwood. Ja, ich flieg einmal. Wart einmal, wo is der Winter? Hinter mir, gell? Scheiße. Ja, ich flieg mal zur Steinmine. Ja, pass auf, bei der Steinmine. Nee, fix, geht drauf. Dann tritt es ein. Is das Elderwood? So, oder? Is das? Etwas Elderwood. Aber es wär sinnvoll, wenn ma den kompletten Baum abreißen. Vielleicht krieg ich Setzlinge. Denn die Setzlinge kann ich dann beim Schloss einsetzen. Damit ich den Wald krieg. Jawohl. Einen hab ich, gell? Immerhin. Gib mir Setzlinge. Je mehr, desto besser. Ich merk schon, do spart er, gell? Bladel kriegen natürlich mühsam, gell? So wie meistens. Ja, das is mol bei Minecraft e bissel leichter, gell? Wenn du Baam abreißt, dann fallen die Setzlinge runner. Do musst du das rausklauben. Leafy, hab ich do. Der Baam is besetzt. Jetzt hab ich schon über 200 Bladel abgebaut und grad mal vier Setzlinge gekriegt. Andersrum war mir das lieber gewesen. Der fünfte. Ja gut, fünf Setzlinge heißen fünf Baam, gell? Ja, Leit, besonders viel Holz hab ich aa net zusammengekriegt. Ich lang grad einmal für einen Masten. Ja, somit klappt das, ha? Ehrgeizig. Sechs Setzlinge bei 400 Bladel. Ja, pass auf, Donnerzapfen, nimm her mit. Schon do sin, gell? Elderwood, da drüben haben wir noch was. Scheiße, die ganzen Baam mag ich die gar net abreißen. Ja gut, den anderen reiß ich noch ab, gell. Und dann müssen wir langsam mal eine Pause machen, tät ich meinen. Schwein, runter vom Baum. Bevor ich durchdreh. Toll. Wieder mal meine Haxn gebrochen. Mein Gott, schon hin. Jetzt is der Baam fast fort und ich hab keinen einzigen Setzling gekriegt. Anschier. Die Sau im Baum. Ein Traum. Ja, pass uff, des reiß ich noch weg, gell? Damit es net so zerpflückt ausschaut. Ja, wart emol. Kummt Trick 17. Net des. Des hab ich getarnt. Mir fallt jo nix uff. Okay, Leit, jetzt hab ich 38. Pass uff, flieg mol zurück. Wobei. Geh mer do rein. Jetzt kennt ich do schnell. Wart emol. Den Mast reineprügeln. Ich mein, was mer haben, haben mer. Ja, bumm, sechs haben mer noch. Oh Gott, schun, wie weit do uff geht. Elderwood is fort. Was is do los? Eine Invasion. Schluss damit. Peppe. Wo geht die Richtung? Die Kreatur. Und dann flieg ich noch schnell, pass uff, zum Schluss meine Baum abpflanzen. Und mein Burggraben, den kennt ich eigentlich wieder im Zeitraffermodus auffüllen, ha? Do mein ich, geht's a bissel schneller. Und do los. Der bescheuert. Do schun. Also, mehr Pfuschen am Bau, oder wie? Dort is Wasser flöten gange. Kann net sei, hä? Ich mein, wieder Katastrophe mit dem Burggraben. Es sollte ja eigentlich, ja, ein stilles Gewässer sein, gell? Und irgendwie damisch in der Gegend rumfließen. Ja, und? Da drin? Aha. Net das? So sollte das normal ausschauen. Zumindest war's so geplant, gell? Also, Baam anpflanzen. Meine Donnerbaam. Wo gehn mer da hin? Ja, ich fang mal da an. Ein bissel kreuz und quer, gell? Also, das war's schon. Ja gut. Die, wenn er nachgewachsen sind, dann reiß ich wieder ab. Damit ich Holz krieg. Aber ich tät mal sagen, machen wir eine Pause. Die haben wir uns verdient. Nach der Plagerei. Und wie gesagt, das kann beim Zeitraffer machen. Rundherum. Ich mein, geht ein bissel schneller. Ja, pass auf. Zurück ins Häuschen. Zur wohlverdienten Pause. Okay, Leute, und dann tät ich sagen, beim nächsten Mal geht's genau da weiter. Bis dann und Servus.